A Lewis, ti yma heddiw i hyrwyddo album a cynnyrch newydd sbon. Deutha fi chydig bach am yr album newydd. Fel ti'n mynd yn hyn, mae peth themau ti'n siarad am yn aeddfedu'n bach a dwi'n meddwl mae hynna'n wir amdano ni hefyd. So, gobeithio bydd pobl sydd wedi licio'r stwff yn y gorffennol dal yn aros efo ni a wedyn ella gawn ni cwbl bobl newydd hefyd efo diddordeb. Ti'n deud aeddfedu o ran y pynciau ti'n drafod, ond be ti'n meddwl sydd wedi digwydd i dy sŵn di? Ti'n meddwl bod ti wedi aros yn eitha tebyg, eitha triw i'r un math o beth ti'n arfer wneud? Ers ar gof a chadw, dwi wedi gwneud album Saesneg a cwpl o EP Saesneg hefyd sydd wedi sort of newid meddylfryd fi yn herma sut dwi'n recordio a wneud lot mwy o'r offer yna'n fyw. So, yn yr album yma, am y tro cyntaf, y pedwar ni chwarae'n gwbl fyw efo'n gilydd a dwi'n meddwl trio cael y naws na o just band sy'n chwarae efo'i gilydd a dyna dwi'n really blessed efo Hilwen o Hiraeth. Felly, gobeithio mae yna rhyw deimlad o bach o cyffro mwy na ella yn yr ddau album diwetha. Ti wedi cydweithio efo lot o artistiaid. Paper Aeroplanes ydy'r un amlyca dros y flwyddyn dwytha, ond mae'r album newydd yma, ydy hwn yn A Lewis ar ben ei hun? Na, A Lewis band ydi o, a wedyn mae gennym ni hefyd Gwyneth Glyn, mae hi wedi dod i fewn i perfformio ar can efo fi, Teyrnas Diffaith. A hefyd Sarah Howells o Paper Aeroplanes, fel ti'n sôn, mae hi'n perfformio ar un hefyd. So, na, mae yna ddipyn o cerddorion da ni wedi cael fewn sy'n really nice. Weithiau ti'n cael bach o cabin fever o gweld yr un yn gwynebau.